Mae byd natur yn hynod yn tydi. Mae'n gwneud Cymru mor hardd ac mae'n aruthrol o bwysig. Ond mae angen ein help ni ar fyd natur. Dyna pam rydyn ni'n gweithio gyda chi. I helpu, i warchod ac adfer natur. Sut ydyn ni'n gwneud hyn? Rydyn ni'n dod â 10 sefydliad ynghyd i gyflawni rhaglen treftadaeth naturiol fwyaf Cymru. Rhaglen a fydd yn cyflawni 11 o prosiectau adfer rywogaethau ledled Cymru. Rhaglen a fydd yn achub 67 o rywogaethau sy'n prynhau rhagdyfodiant. Rhaglen a fydd yn eich cysylltu chi ar natur o'ch cwmpas. O Lanais i'r Benfro i glogwyni Eryri. Mae cymunedau fel eich chi yn cymryd rhan, ledled Cymru, mewn digwyddiadau a gweithgareddau dan arweiniad ein tîm o bobl brofiadol ac angerddol. Tîm a fydd yn gweithio gyda chi i sicrhau cynefinoedd gwerthfawr i fyd natur, gan wneud gwahaniaeth gwirioneddol, gwahaniaeth go iawn. Boed yn achub yr enghreifftiau olaf yn y Deyrnas Unedig o bryfed y cerrig, Isogynous nubecula, yn Afon Dyfrdwy, neu'n grymuso cymunedau trefol Abertawe i amddiffyn a monitro ystlymod pedal lleiaf. Mae natur am byth yn fwy na rhaglen adfer rywogaethau mewn gwirionedd. Mae'n rhaglen fydd yn dod â byd natur a phobl at ei gilydd. Yn sicrhau bod rhywogaethau a chymunedau yn ffynnu gyda'i gilydd. Gan gydweithio dros dyfodol llywyrchus, i fyd natur a phobl, gyda'n gilydd. Ymunwch â ni ar ein taith gan ddysgu am y gwaith i adfer byd natur sy'n digwydd yn eich ardal chi. Byd natur. Ein natur ni.